siang, sore, petang, dan malam. Pagi ini saya kedatangan lagi satu buah knalpot seperti ini. Seperti biasa-biasanya penyakitnya karena moncongnya yang terlalu besar, dan tadinya knalpot ini terpasang di motor Mio G. Tadi itu suaranya sangat hampa, dan pemiliknya minta supaya suaranya ini dibuat ngebas padat. Cara pengerjaannya seperti apa? Saksikan videonya sampai selesai. Dan jangan lupa like, komen, dan subscribe-nya. Kembali ke knalpot ini, dan ini tadi sudah saya potong seperti ini, sudah saya lepaskan. Dan yang jadi masalah besar adalah sarangan ini. Jadi ini akan saya ganti pipanya nanti menggunakan pipa 3/4 atau 1 in. Dan ini juga perlu diperkecil, nanti akan saya perkecil lagi. Hasilnya nanti, hasil suaranya nanti seperti apa, kita nantikan bersama-sama. Semoga saja tidak mengecewakan ya. Dan ini juga kayaknya sudah menggunakan penggosok panci tuh di dalam. Ini nanti akan saya lepas dulu, lalu saya buatkan moncong baru. Oke. Dan ini setelah saya lepaskan seperti ini, yang cukup besar lubangnya. Jadi ini saya sudah buatkan seperti ini. Ini dari pipa 1,5 inci turun ke 1 in seperti ini. Dan ini tadi mohon maaf karena tidak sempat saya perlihatkan. Jadi ini sudah saya sambung. Jadi di dalamnya ini kan pipanya 1,5 inch. Jadi saya sambungkan dengan mirip modelnya seperti ini. Saya sambungkan dengan pipa 1 inci, dan sarangan di dalam itu yang seperti ini itu sekitar 14 cm. 14 cm. Jadi nanti saya akan coba-coba gambarkan sketsanya seperti apa. Oke, baik, saya akan buatkan sketsanya. Seperti ini. Jadi ini ujungnya ini agak mengecil, dan ujungnya nanti ini akan masuk ke dalam pipa ini. Jadi sketsanya seperti ini kira-kira. Jadi ini pipa 1,5 inci ini adalah sambungan dari ini. Lihat kan ada turunan di dalam. Jadi 1,5 inci ini di dalam itu jadi 1 inci. Oke, paham ya? Terus saya sambungkan dengan sarangan sepanjang 14 cm, dan sarangan ini masuk ke dalam moncong knalpot ini. Seperti yang tadi saya bilang, masuk ke dalam sini sarangan itu. Oke, jadi buat teman-teman yang ingin mencoba, silakan ikuti sketsanya ini. Apabila knalpot Anda itu suaranya tidak terlalu keluar, silakan lakukan seperti ini. Dan inilah hasil dari knalpot yang kita kerjakan kemarin. Semoga bermanfaat buat teman-teman semua.